Bonjour et bienvenue dans Koze Reform. Avek mwa zordi, nou ena le vice-président du Reform Party, Bashir Jahangeer. Bonjour. Bonjour. E nou ena osi enn lot manm du Reform Party ki li, li res dan nimero 8, li res Helvetia, Vishal Subburan. Bonjour. Bonjour, bonjour Géraldine. Alor, nou pou koz, bien evidaman, d'enn size ki pe preokip tou dimoun, d'enn size ki tou dimoun pe koze zordi, bien sir, Belal ek tou bann reperkision ki sa finn ena, ek tou bann inondasion ki zot kone sa finn koze, ek tou problem ki dimoun finn ramase avek le pasaz du siklonn Belal. Se pou sa donk ki Bashir Jahangeer li avek nou zordi, li enn exper an la matier e li pou explik nou inpe kouma bann drin fonksione, li pou al enn tipe plis sur la teknisite e kifer zordi, kan nou get lasitiasion, si nou pran mars 2013 e nou get la zanvie 2024, be, ki li ena vinn, ki li pa vinn, zot tou finn fote parski zot pa kone kouma zot pou zer sa dosie la, Bashir. Wi, toudabor, mo ti a kontan prezant mo kondoleans a la fami, de fami andeye ki'nn viktim de sirkonstans ki pa ti bizin ena. E mwa, mo ena kat pwin pou partaz avek zot konsernan bann sistem de drin, ki kalite li ete, ki so efikasite, e kouma nou bizin mintenir zot. Donk, mo pou koumanse toudabor par mo premie pwin bien for, se ki dimoun koz drin, bizin kone ki ete enn drin. Se kan ou ena enn sistem ou sarye delo depi enn pwin A al pwin B. Aster, nou ena trwa mwayin ki dan lemond zot servi pli, se atraver bann tiyo an feray, ki apel sa ductile iron, oubien lafont, oubien bann tiyo an beton, oubien seki pli modern aster e pe vinn pli efikas, se bann tiyo an plastik. Alor, mo donn enn lexanp kouma sa ete, me so pli gro. Apel sa HDPE pipe. Ki bann sistem, trwa tip de tiyo ki nou servi dan lemond, pli komin. E sa tiyo ki pe pli komin ki instale a Moris, mo koumans servi sa, se bann tiyo ki apel HDPE, ki an matier plastik bien ranforsi. E li koumsa, vwala enn lexanp. Donk, Bashir Jahangeer, ou pe dir dan Moris ki twa pankor met sa partou, pankor servi sa tip de drin la, me dan Moris, ki kalite drin ki nou ena? Nou pe servi pou lemoman, se beton. Ok. Me beton, li expoze avek bann erozion simik. Li ena bann interaksion, bann prodwi simik ki dan delo, li afekte sa beton la. Donk, se petet donk, sa beton, se pa solision final, se pa lideal pou servi bann drin an beton. Alor, sesi di, eski nou sistem de drin li efikas kan nou trouv tou sa pagay ki finn ena la? Alor, pou mezir efikasite enn sistem de drin, ou bizin ena trwa zafer. Ou bizin get so inklinezon, ki lapant ou donn li, kan ou fer enn drin an beton. Ou bizin kone ant pwin A ek pwin B, bizin kone mezir so vites sa delo, sa likid ki ou sipoze transporte la, ki vites ki ena ant A ek B, eski li ralanti dan sa drin la, dan enn tiyo feray li pou al pli vit, oubien dan enn tiyo plastik li pou al pli vit. Donk, sa li inportan, sa ki nou apel an angle flow velocity. Pi sa mezir, pou mezir sa, bizin ena bann sonn. Vedir, kontrakter la, li bizin ena sa bann sonn la, de pwin A a B, la li kapav mezir vites ki delo la pe ale dan drin la. La ou pou gagn so efikasite. Trwaziem, se lapropte. Fode drin la li prop pou li vinn efikas. Donk, vwala le bann pwin esansiel ki rann enn sistem de drin efikas. Efikas. Vwala. Donk, la, si mo bien konpran, Bashir Jahangeer, kan nou get tou seki pe pase, tou seki inn arive a sak fwa ki ena enn gro lapli dan Moris, be tou sa bann kriter la pa pe respekte. Non. Me kouma sa se fe? Lexanp ki mo'nn veki dan mo sirkonskripsion, ti konstrir 1 kilomet de drin, ler fini, mo al get kontrakter la, mo dir li, be, mo fini fer drin, li dir, "Wi, korek." Mo dir, "Be, kouma ou kone li efikas?" Li dir, "Be, nou zet enn sewo delo, nou trouve delo la ale." Mo zwenn PPS ki responsab. Mo dir, "Be, ki tes to fer? To'nn fer bann tes roll ball, to'nn met, to get inklinezon, ki so lapant, tou sa?" Li dir, "Tone, Bashir, sa mo pa kapav get sa la, kontrakter la deza donn sa fer pourvi li fer travay la, la." Ala sa mantalite MSM la ki nou ena. Vedir, li dir ou, li pou fer, li les sa lor kontrakter, demerd kontrakter la. Parski se linkonpetans. Pena okenn expertiz, an fet. Pena expertiz, vwala. Alor, kan ou pe koz dan sirkonskripsion nimero 13, nou trouve inpe partou atraver Moris, finn ena bann mem problem de akimilasion delo. Mem dan la sirkonskripsion di Premie Minis, finn ena problem. Vishal Soboran. Wi, be, ou kone, mwa, mo abit a Helvetia. Be, kot mwa, le semin devan mo lakaz, mem ti kouma enn larivier. Nou pa gagn konpran, parski inn depans de miliar pou fer drin, right, dan nimero 8. E resaman, ti ena enn konseye ki ti vini, ti vinn delavan, e li vinn dir ki ti ena bann kontra ki ti alwe pou fer bann netwayaz drin partou. Me kouma posib ki ou'nn depans pa miliar pou fer drin la, ou'nn depans 17 milion lane dernier, an 2023, right, pou fer netwayaz drin, pe netway partou. Apre, nimero 8, be, partou, bann semin vinn kouma enn larivier. Right, delo partou lor sime, bann drin pa pe fonksione kouma ti bizin fonksione. Finalman, se sirkonskripsion Premie Minis, sa. Me nou trouv sa dan tou landrwa. Nou trouv sa partou a Sin-Pier. Boukou veikil inn anpann, boukou dimoun inn gagn bann problem kan zot sot travay, zot pe al lakaz, e larout bloke partou. Me ti enn kao total. Ti enn kao total. Alor, kifer, zisteman, nou ariv a sa sitiasion la, Bashir Jahangeer? Kifer li pa marse, sistem la? Li pa marse, nou, anou dir, premie dabor, nou pena enn master plan land drainage system ki depi konbien, 2015, mo ti ankor dan parlman, ti pe dir nou pe fer, nou pou fer li, nou pou fer li, me ziska ler nou pankor trouv sa rapor la. Pankor trouve. Sa master plan, ou bizin get li dan so globalite, kan ou koz land drainage system. Vedir, enn sel dimoun ti ena sa lespri la, mo bizin fer resortir. Se enn misie ki apel Rajdayal, li ti enn zeni. Kifer? Zour ti ena gran lapli, ti pran elikopter, dimoun ti pe rey li, pe fer gaspiyaz. Li pa ti fer gaspiyaz, li. Li ti pe gete atraver lil, ki kote ena akimilasion delo, pou li fer enn mapping, pou li kapav dir, bon, la nou bizin drin, laba nou bizin drin, dan Karo Kann nou bizin drin. Me nou tou kone ki'nn arive apre. Me apre, sa master plan la mem, ziska ler pankor ena. Zot ena Land Drainage Authority, me li pa pe marse. Parski apre, kan nou fer enn drin dan enn semin, dimoun proteste, ala devan mo laport, ena boukou akimilasion delo, alor ki nou fer, nou fer drin la. Me si nou fer enn drin 50 met, me kot sa delo la pou ale? Li aret la mem, li al lor lari. Ler li al lor lari, be li revinn parey, parski ou pe fer enn bouson, ou pe tir sa bottleneck la isi, anbouteyaz la isi, pou avoy lot kote. Parski li pa ena enn kontinite dan drenaz la. Pou li al lamer, oubien li al dan enn basin kot nou rekiper delo la. Pena. Akoz sa, sistem la pa pe marse. Apre, pena swivi de lapar bann otorite. Kouma ou fek dir, lor maintenance, donn kontra maintenance. Me sa kontra maintenance la, ti bizin pli efikas. Minisipalite ti bizin met sa an fors, an pratik. Me nou pa trouv li. Kan zot koumans netwaye, fode fini. Apre, after the event, wise after the event, kouma nou dir, kan fini ena labou, nou rant dan, lerla ki zot al netwaye drin. Alor, kan nou pe koz, zisteman, le problem, le mank de maintenance, Vishal Soboran, nou tann dir osi ki, donk, ena dimoun finn gagn kontra pou aranz drin, me selman drin la ti fini aranze, donk zot pe zis vinn maintain. Bann dimoun ki finn gagn kontra pou maintenance drin, be, zot pena okenn travay, zot pran enn trakter, zot met la, li dormi de, trwa zour, apre zot repran li, zot re. Efektivman. Eski ou temwin de sela dan ou sirkonskripsion? Wi, efektivman. Ti ena boukou bann maldonn kan ti allocate bann kontra dan nimero 8, e se pa mwa ki dir, se enn konseye mem di distrik ki ti vinn rakont tou sa zistwar la. Sur fond de l'affaire Kistnen, petet sa, wi, wi, e pa'nn gagn swivi. E ofet, si ou get bien, se enn bann rezon ki antrenn lamor de Soopramanien Kistnen dan nimero 8. E tou bann dimoun bien ankoler avek sa, sa bann kalite reaksion ki ti ena la, pa'nn gagn okenn lanket, pa'nn gagn nanye, pa'nn gagn okenn swivi de tou sa bann soz la. Se bann kopin ki'nn gagn tou sa bann kontra la, pou netway drin, pou netway mem bazar. Alor ena tro boukou maldonn laba. Me si ena pou fer lanket mem dime, me mo panse nou bizin enn parti ki serye, ki pou vini, ki pou al fer tou lanket pou vinn dir laverite a lapopilasion, ki vremem ki'nn arive dan nimero 8. Parski le gouvernman di zour, se enn masinn pou fer kas. Alor, li vinn la, right, pou fer kas e pou ed tou so bann dimoun fer kas. E mo kapav dir ou ki ena bann drin ki'nn fer dan nimero 8, ki, biensir, ankor enn fwa, bann konseye mem ki vinn devwale, ki dir ki li kout sink fwa pli ser ki lanorm. Alor, se tousala, ena bann maldonn, me malgre tousala, fer koumadir nou dir tousala, ok, se vre. Sink fwa pli ser, me omwin li efikas. Se vre, me si li'nn koute, se ki li'nn koute. Me omwin zordi, nou pa ti sipoze ena bann problem, parski le priorite di gouvernman, sete kwa? Lane dernie, dan bidze, li vinn dir ou, be, nou bizin met 11 miliar, 12 miliar roupi dan drin. Be, eski inn met 12 miliar roupi pou fer drin, oubien inn met 12 miliar roupi ki'nn al ansam ek delo la dan drin, inn ale? E pa'nn aport nanye an term kalite de travay, an term efikasite de travay, li pa'nn amenn nanye. Alor, kan ou pe koz zisteman bann alokasion bidzeter par rapor a bann drin. Wi. Sorry pou pa interonp Fazil, me pou azout enn ti minit lor sa alokasion de kontra la. Mo pou revinn zisteman lor sa pwin politik la, la, Bashir, mo kone, donk, ou anvi konklir lor la, liaison ant lapolitik ek drin. Kan nou pe dir drin, nou pe koz bann alokasion kontra, a ki bann kontrakter nou donn sa bann kontra la. Mo ti anvi zis fer enn ti rapel par rapor a bann alokasion bidzeter pou bann travo de drin dan bidze 2021-2022. Dayer, ti ena boukou kritik, zot ti pe apel le bidze de Padayachy bidze drin, ti allocate 11.7 miliar pou enn National Management Flood Programme pou, donk, kontre zisteman problem de flash flood. Ti bizin ena 1500 proze de drin atraver tou lepei. Donk, zordi nou pa kone kot sa bann proze la inn arive, kot tou sa kas la inn ale. E apre 2021-2022, e dayer, sa proze de drin la, li ti sou le tem de Mieux ensemble. E la, ou'nn trouve, an debi de semenn, sete kwa le mieux ensemble du gouvernement MSM? Mo pa bizin dir ou plis ki sa. An 2022-2023, ankor, finn aloue 3.8 miliar de roupi pou bann travo de drin, e dan le dernie bidze 2023-2024, 9 miliar roupi finn aloke pou bann travo drin. E kan nou pe ekout ou, Bashir, ki metriz inpe sa dosie la, kan nou pe ekout Vishal, ki pe trouve, pe konstate ki dan so sirkonskripsion, malgre se la sirkonskripsion du Premier ministre, se touzour lamem pagay. Lakonklizion, se ki ena enn relasion insestiez, si nou kapav dir, ant kontra ki bizin pou, koumadir, amelior lavi dimoun ek bann politik. Li bon, mo refer sorti ki, pou le moman, manier ki minister, NDU oubien MPI, zot aloke kontra, zot apel sa framework agreement. Ki ete sa? Se zot swazir, dizon, zot lans enn tender pou ena 10 ou 15 kontrakter, zot pou swazir 10 ladan. Sa 10 la, zot diviz Lil Moris an kat. Right? Alor, pou ena sak rezion, ou pou ena sa bann trwa, de kontrakter, de kontrakter, de kontrakter, koumsa, ou gagn wit kontrakter o total. Sa bann wit kontrakter la, pandan enn an, zot ki pou fer tou travay dan sa rezion la. Zone la, vwala. E sa, lamem ki ou trouv politik rant ladan la. Alor, zot swazir zot dimoun, zot satwa, bann minis dan sak rezion, zot swazir zot dimoun. Mo'nn dir wit, se enn sif artifisiel, me normalman, ena plis. Alor, zot swazir pou sak rezion. Me sa kontra la, li pou dire pandan 2 an. Sa 2 an la, pa pena personn, zot pa pou kriye personn dot. Vedir, ninport kot ena enn drin pou fer, zot pou kriye zis sa bann, zot pou apel zis sa de kontrakter la. E sa, li enn danze. Mo trouv sa, li pa zis ditou, parski lerla ki finalman ou res avek linkonpetans, linefikasite. Bon, tout ceci dit, Bashir Jahangeer, nou, Reform Party, demin, nou o pouvwar, ki nou pe propoze pou vinn about de se problem la, enn problem ki kanmem kree bann dram imin? Be, avan mo reponn ou sa kestion la, nou get travay ki inn fer ek gouvernman MSM. Nou pran lexanp tipik, sa ki arive dan Port Louis. KFC ti ena enn pull down order. Ziska ler zame kikenn ena guts pou dir pull down KFC kot zot inn konstrir lor sa larivier, ruisseau la. Parey pou Rogers House, mem zafer. Zame, ki zot inn fer, zot inn bous trou, sa volim delo ki ale la, zot fer li vinn pli piti, parski zot inn kouver li e zot pou fer metro pas laba. Samem ki azordi, kestion ki nou poz noumem, kifer EIA report lor metro, zame ti done. Si sa ti deroul, fer li net, fer li net, parski zot pou trouve ki lanvironnman bien afekte par sa sitiasion la, par sa proze la. Donk, sesi di, pa bliye osi dan lepok travayis, fode pa nou bliye ki nou ti ena Ring Road ki ti degringole dan Gran Lapli. 2.4 miliar ti ale dan delo ladan. Right. Ena sa. Me nou ena osi Les Salines. Sa se otan terin ki fer Dream Bridge, tou sa, zame inn ale. Me boukou larzan koumsa, ek travayis, inn al dan drin. Zame inn realiz bann proze. 2013, ler ti ena sa gran maler, gran inondasion, avek 11 viktim, 11 viktim. Kanmem rapel. Kouma sa ti fini? Ki Misie Anil Bachoo ti fer? Li ti exiz depi gouvernman 500 milion pou retablir bann drin zis dan Laplas Darm, dan Port Louis. Koumsa, pa pou ena inondasion dan sa rezion, kouma apel sa, sur le port. Me apre, lane, 500 milion. Me apre, ki'nn ariv sa la, 500 milion la? So lane answit, gran lapli, be loto, lamwatie, pa ti ena mor dom, me ti ena mem inondasion, akimilasion. Me ki apel sa? Si sa pa apel linkonpetans. Ou get drwat, ou gagn linkonpetans, ou get kote gos, ou gagn linkonpetans, me finalman, ou bizin swazir le zis milie, ou bizin swazir enn lider ki kapav zer lasitiasion kouma li ete, amenn sanzman ki dimoun pe anvi, dimoun inn plin avek sa sitiasion kot li ete la, ou bizin enn, kouma enn dimoun, enn premie minis, kouma Roshi Bhadain ki ena guts. Mo pa trouv lot apar sa. Vwala. Aster la, mo pou reponn ou kestion. Ou kestion, li bien pertinan, right? Nou, Reform Party, nou ena, kouma nou ena nou 80 reform, 80 reform la, li pa limite a 80 reform, sa. Sa nou ti fer sa zis pou, o debi, pou montre ki kalite nou serye dan nou lintansion pou redres, pou reform sa pei la. Donk, la, nou pe vini, sa ki nou pe fer kan nou vinn o pouvwar, se nou pe set up enn ki nou apel Technical Audit Committee. Plizier fwa mo'nn koz sa avek Premie Minis, li pa'nn konpran, mo explik, bon, explik li an kreol osi, li dir, "Wi, wi, mo get sa," me zame li ti al delavan avek sa. E li fer esansiel. Ki vedir sa Technical Audit la, Committee, se ki kan enn kontra inn fini, so warranty fini 2 an. Me dan kontra la, li mansione ki sa prodwi ki ou'nn done, sa drin ki ou'nn done la, li bizin enn lifetime, li bizin ale pandan 15 an, li pa gagn problem. Me bizin ena kikenn ki fer sa swivi la apre sa. Me ziska ler personn pa fer li. Donk, kontrakter la, li vini, li fer so drin, 2 an li garanti, korek, li signe, li gagn so retention money, li fini, li bliye ou. Apre trwaziem lane, drin koumans fele, ou trouve ena, li pa pe marse kouma bizin, pena overflow partou. Be kisannla so fot? Se noumem, parski nou pa'nn konn fer swivi ki bizin. Kontrakter fini pran so kas, li fini, kontrakter, so rol, li bizin, tou kontrakter, li bizin pran so kas. Aster, pou trouv enn solision pou sa problem la, repey ankor. Parey kouma ou trouv asfalt, be, biskwi pe sorti la, labou done. Be, konpran ki'nn arive. Pou mwa, se pena enn bon zestion, monitoring de lapar de MPU, MPI oubien MDU. Vwala seki inn arive, ni de la minisipalite. Donk, tou sesi pou dir ki tou zafer, nanye pa pe fonksionn kouma bizin dan nou pei, seki fer nou dir ni Navin, ni Pravin, parski pou res sur le thème des inondations, mo rapel ou ki 2013, 11 mor, 2024, de mor. Se pa enn kestion pe fer politik lor lamor dimoun, me zot bizin pa bliye sa laspe la. Donk, ni Navin, ni Pravin. Mersi, Bashir. Mersi, Vishal. Voilà pour cette édition de Koze Reform.